Mi ta kere nos ta presentá un beki nos team tambe. Nos team di CHATA por bin un ratu? Kiara, Viani, Selina, nos ta kompleto. Miles, nos ta bisa esaki tambe, nos ta presentá bosnan pasobra nos a hasi un slag, nos a kambia nos manera di operá, nos a bai di loke nos ta tini hopi aña i nos a bai wak ku nos ta bai mas den e rumbo di merkadeo. Dikon? Nos tin ku yuda nos miembronan. Tempunan no ta mesun kos ku ántes, tempunan ta mas difísil, dus nos ta buskando pa pone e aksènt riba e parti di merkadeo ku nos yuda tur nos miembronan. No hotelnan so, nos miembronan, loke nos ta yama allied members, nos akomodashonnan mas chikitu, tur miembro ku ta di CHATA nos ta hasié. I nos tim ta kompleto awor aki, nos tini Miles ku ta e direktor di marketing i nos tini, no, nos ta wak e volgorde, pero nos tini akinan nos tin Viany Henriquez, Viany ta di parti komunikashon. Prensa lo tin mas tantu di haber ku Viany i Viany tin na su enkargo tambe e merkado di Merka. Nos tin Selina ku a kaba join nos, Selina Gumbs. Selina ta event ke men den parti di aktividatnan nos lo haña el mas sali dilanti i e tambe lo ta enkargá ku e merkado di Sur Amerika i Karibe. I ultimo nos tin Kiara Wanga. Kiara ta membership. So pa nos komo asosiashon member ta esun di mas importante, nos mester di nan pa nos por traha pa nan tambe. I tambe Kiara ta esun ku ta spesialisá den e merkado europeo. Pa sobrá kos wak nan tres, no piensa ku ami. No. Kalke kos CHATA tin policy tambe. It's all about partnership, pero ora bo ta papia di partnership ke men ku bo tin ku dun'é kontenido. Anto tin be ta difísil pasobra bo ta kere pa subi tereno di otro hende. No, nos no ke subi tereno di niun hende, nos ke yuda. Nos ta un asosiashon pa sirbi, sirbi nos miembronan na promé lugá, pero asina atrabes di nos miembronan, atrabes di nan eksperensia, atrabes di loke nan ta duna nos ku ta importante pa e industria, Nos huntu krese turismo. Aki ratu lo boso tende, pero turismo ta di nos tur. E no ta di ami, e no ta di niun di nos akinan. Nos tur komo yu Kòrsou tin ku duna un man i realisá. Si turismo bèrdat ta asina importante, si turismo bèrdat ta representá 24% kasi di nos GDP, anto e ta un responsabilidat di tur hende tambe. Na nos ban pa e presentashon. Thanks. Shon, kiko ta e investment ku nos tini den e merkado aki, kon nos ta repartí e budget, nos ta wak kiko e hotelnan a hasi, kon nan a perform, kiko ta nos deseo, ki ta posibilidat pa krese mas tantu, nos lo bisa bo kon airlinenan a trese hende kinan i kon nan nan bezetting ta ta, ki espasio mas tini, kiko ta nos bista pa 2015 i nos mensahe klabe. Nos ke finalisá kuné. Despues ku nos kabe presentá esaki, Miles i ami lo hasiel e huntu. Nos ta pasa pa e tim, komo a bisa boso, dinámiko, hóben, ka traha e Endru Magazine, Fortress, nan ta bini ora i nan ta present'é i klaro lo tin un eksemplar pa bosan tur tambe. Miles. E siguiente parti ta e parti di achievements i tur loke ku Chata a logra den aña 2004 ku nos ta hopi kontentu di dje. Ta check e parti di Mike si tur ta tene bon. E prome parti ku Lisa menshona kaba ta e parti di struktura nobo. Struktura nobo den Chata ku ya kaba nos ta hopi kontentu di dje. E di dos parti ta e parti di e vuelo nobo di JetBlue ku a kuminsá na aña 2014 den luna di desèmber ku a trobe ta e lema di partnership a trese e vuelo aki dilanti ku a trese e vuelo aki Kòrsou. Anto e partnership aki ta huntu ku nos e private sector huntu ku e sektor públiko a yega pa realisá e vuelo aki. Un otro meta importante ku nos a tin den aña 2004 tabata pa nos tackle e merkado europeo pero despues di Hulanda. Kiko mas tin despues di Hulanda? Einan nos a realisá ku tin un oumento grandi di bishitante for di Skandinavia, Austria, tur e German speaking countriesnan ku nos ya kaba konosé. Anto esaki ta un logro mi ta kere pa e sektor pero tambe Un logro ku nos ta sigui kosechá dje mas dje den 2015. Sustainability Projects, Tur e ta papia over di Sustainability Projects. Chata na 2004 a lansa ori un deal nobo huntu ku Arkefly, huntu un di nos miembronan tambe na Kòrsou. Tambe nos ta bai sigui traha muchu mas riba proyektonan sustainable pa e sektor aki. Ku e aña aki nos ta bai divulgá esaki. Zeppelin, nos sa ku den kuminsamentu e vuelo aki tabatin hopi turbulenshon den parti di load factor. Awor aki nos a ripará ku pa 2004 nos a tin un average di load factor rònt di 80%. Esaki ta danki na pone na e yield manager ku nos a pone riba e vuelo ku ta sòru pa e vuelo kada stul wòrdu yená tur siman di nobo. Raising awareness, hopi importante parti di cleanliness di nos isla. Nos tur sa ku nos tin ku keda mantene nos isla limpi pa nos mes, tambe pa e bishitantenan ku ta bini. Esaki ta un di proyektonan tambe ku CHATA a aportá den 2004 via di diferente manera, pero un di esunnan mas importante ta e Clean Up Day den sèptèmber. Politur, nos ta kere den e proyekto aki sigur, nos tabata parti dje for di kuminsamentu pa lansa Politur. Nos sa ku ainda tin par di kosnan ku nos tin ku drecha ainda, pero ta kosnan ku nos ta kontentu di dje ku el a realisá anto ku nos tabata parti di dje huntu ku nos stakeholdersnan, por ehèmpel manera un ofisina di turismo i gobièrnu. E marketing budget di CTB tambe ta hopi importante, kaminda CHATA ta den pa promé bia eigenlijk tambe un bos pa nos, kaminda CTB a habri nan porta i pa laga CHATA tambe duna nan bista di unda nos lo ke bai den 2005. Dus e aña aki tambe ta promé bia ku nos lo tin e wishesnan di sektor privá tambe inkluí den e budget di CTB pa 2005, ku ta pone atrobe ku partnership ta e loke nos ta pensando diariamente i den tur loke ku nos ta hasi. Roadshows, nos ta sigui kolaborá huntu ku nos partnersnan den sektor privá pa nos partisipá den roadshowsnan organisá huntu ku CTB afó. Kolaborashon ku CTB tambe den e parti di positioning, esaki ta un proyekto nobo ku nos ta bezig kuné pa kon nos bai posishoná Kòrsou den 2005. Involvement tambe di CHATA den e parti di tax, nos tur sa ku cost of doing business na Kòrsou ta hopi hopi haltu, pero no tampoko su mehor na mundu tampoko. Pero CHATA tin un ròl aktivo den esaki tambe pa pone e vos di e miembronan adelante pa informá gobièrnu òf otro stakeholdersnan di tur loke e taxnan i impakto ku tax lo tin riba e industria aki anto kon nos por nivelá esaki. I último e parti di co-op marketing kaminda nos ta muchu mas aktivo i agresivo den buskamentu di co-op marketing sea den un magazine òf sea ku un aerolínea kaminda nos mes huntu ku e nos miembronan ta invertí pa haña esaki. Contribution to the economy. Mi ta kere lista tambe loke a pasa riba esaki di cuanto nos impacto economico ta como sector turistico. Sí, nos m'a bisa ora e caba den introduccion 24% di bo GDP, pero bo ta wak turismo ta genera asina tanto y tin ke ongeveer 763 miyon ta drenta bek den e economia. Kompará ku 2013 nos tabata tin un oumento di 4,5%. Esaki ta hopi importante pasobra bo ta papia di e persentahe chikitu chikitunan aki, kada punto persentahe tin un impakto tantu bia multiplied by so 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 ku ta drenta den bo ekonomia bèk. Nos industria ta representá un 13.000 kupo di trabou. E GDP di 24% i si bo wak 4% di kresementu di bo stay over turistanan ta trese un kresementu di 0,7% den bo ekonomia. Esaki ta loke MEO, Economische Ontwikkeling, e ministerie a kalkulá i nan a pronostiká ku pa e aña aki un kresementu di 4% lo ta realisabel den nos turismo, ku lo ta un aporte di 0,7. Nos di CHATA ta kere ku nos por krese ku 10%. Nos kantidat di turistanan ku ta bini. Si bo wak kaba buelonan nobo for di Merka, si nos keda perform bon manera JetBlue ta perform awor aki i ke responsabilidat si, pasobra mi no ke mira tur kos dje bunita i mi ke mira e manera e ta. Si aki bo produkto tambe keda krese, keda mehorá. Pasobra si bo produkto no mehorá, bo por yena avion yen, pero e komentario lo ta dje negativo i ku pronto niun ta bin mas. Pero si nos keda manera awor aki ta i kon JetBlue ta perform, nos speransa ta ku promé ku e fin di aña aki lo tin vuelo adishonal. Nos a tende aki aya kaba e merkado mas interesante awor aki pa kresementu, merkado europeo. Nos sa kaba KLM a pone dos vuelo atardi ku ta trese e turistanan di Europa, no solamente Hulanda, pero Europa. Anto esei ta e feeder marketnan ku ta importante, nos ta bai wak riba dje i nos a mira un kresementu kaba. Kresementu den Alemania tambe ta un echo, ke men si nos por sigui riba esaki, nos tur huntu, hotelnan, produktonan, restaurantnan, pero tur otro atrakshonnan, tur hende ku ta traha den e industria aki, un kresementu di 10% no ta imposibel. Ke men si 4% ta 0,7, hoofdrekenen ocho lo ta 1,4, 10 ta 1,7 na ongeveer. Bo sa kiko men 1.7 kresementu den bo ekonomia? E ta representá hopi hopi, e ta representá kupo di trabou, e ta representá un siguridat pa nos. Pero mesora tambe tur hende mester aportá den parti di limpiesa, tur hende mester aportá den parti di siguridat. Ta p'esei un dje tareanan ku CHATA tin ku ta hopi hopi fuerte den parti di lòbimentu ku gobièrnu, ku ministernan pa kada bes nos purba pa haña atenshon pa nos por traha huntu, un bia mas huntu pa nos por krese e ekonomia. Si bo a kere ku e historia ta ku ah niun hende ta gasta sèn na Kòrsou, tin merkado, esei nan no konta mes, pasobra nan ta hopi pichiri, nan ta kiko. Dato ta papia pa su mes. I ta un dje kosnan ku CHA ta bin hasiendo ora ki tambe ta kolektá dato mas tantu pa nos por papia ku sifra, pa nos por papia ku bèrdat. I si bo wak akinan bo ta mira ku e sèn ku ta gasta di e merkado norte amerikano, esei ta USA plus Canada, a oumentá ku 15%. Si bo wak kòrda kon Canada tambe krese di un buelo den winter pa dos pa tres, awor aki tur fei Toronto for di kuminsamentu di yanüari for di Montreal i Air Canada ta sigui year round. Ke men promé be nan ta bai asta den zomer awor aki henter e aña kompleto. For di Europa nos ta mira un oumento di gasta sèn, dus sèn ku ta drenta nos ekonomia di 12%, di Sur Amerika 14% i Karibe 10%. Dus, si nos trata nos hendenan bon, si nos sòru pa tin bon produkto, si nos sòru pa tin ambiente tur kaminda, si nos sòru pa ta sigur ora nan sali, e persentahenan aki ta oumentá. E siguiente parti di nos presentashon mi ta kere nos bai focus mas di loke a pasa den 2004 den sifranan di oumento. Loke nos papia semper ta ku kiko sektor privá mes ta kontribuí kuné. Anto nos a hasi un sondeo bou di nos miembronan i tur nos hotelsnan, atrakshonnan, karentenan di kuantu sèn nos a invertí den merkadeo òf den nos produkto. Pa 2004 tin un estimate di 40 mion florin ku a ser invertí den nos produkto òf den marketing òf den kamernan na Kòrsou. Anto si bo wak e partishon bo ta wak ku di e 40 mion, 30% ta e parti di budget di merkadeo. Esei ke men ku nos hotelsnan òf atrakshonnan, karentenan, aerolinianan tur ta invertí den merkadeo pa ora nan sali for di Kòrsou pa promové e isla den tur e merkadonan ku nos tur ta focus riba dje. E parti di refurbishing ku expansion, 47% di e budget di aña 2004, di e 40 mion a bai na e parti di produkto. Si bo wak bon, despues nos a mustra diferente hotelsnan òf atrakshonnan ku hasi kambionan den nan kambernan, add un spa, kambia nan nan restaurant ku ta tur ta invershonnan ku sektor privá a hasi pa mehorá e produkto. Value complimentary rooms, nos tur sa, bo sa mi ta prensa, tur e invitadonan awe. Ora bo bai kaminda pafó, ora nos invitá un prensa òf un travel agent pa bin Kòrsou, nos tin ku duna nan un kamber, un lugá di kome, etsetera. Tambe sektor privá ta kontribuí kuné, ku nos mira 10% a bai na dunamentu di kambernan grátis pa prensa pa asina akomodá nan ora nan ta na Kòrsou. Comp Events and Services, 14% aki nan tur evento ku ta tuma lugá rondó di promoshon di e isla na Kòrsou, ku tambe sali for di e budget di 40 mion pa aña 2004. Esei ta pone trobe ku sektor privá ta invertí. Si bo wak e divishon di e budget di merkadeo, nos ta mira ku Europa tòg tin e chunk di mas grandi di e budgetnan di e partnersnan di CHATA ora di hasi promoshon. Ta pone trobe ku e ta kuadra ku e sifranan di Ofisina di Turismo kaminda e merkado europeo ta esun di mas grandi pa Kòrsou. Anto bo ta mira tambe ku e parti di merkadeo di e sektor tambe ta invertí esòch den e merkado europeo. Si nos wak hotel performance, manera Chato tin sa, Chato tin diferente miembronan ku ta hotel. Nos tur bisa pa aña 2004 e hotelnan ta tin un averahe di un occupancy di 70% ku ta 2.8% mas tantu ku aña 2013. I nos ADR tabata 145 ku kompará ku aña 2013 el a baha ku 1% i nos RevPAR tambe a baha. Pues. Miles, yo kòrda ta kita ADR ku RevPAR trobe? ADR nos ta, bon, mi ta kere si ta bon splika di bèrdat. ADR ta e average daily rate ku ta e preis di kambernan averahe ku nan ta kobra per luna òf pa aña. Anto e RevPAR ta kuantu revenue tin pa kada kamber ku ser bendí. Esaki ta exclusief tur e F&B kosnan etc. Pero solamente pa kamber. Pero e pregunta kardinal ta kon Kòrsou ta kompitiendo kompará ku Karibe? Si bo wak Kòrsou su averahe di occupancy di hotelsnan, dus nos okupashon di nos hotelsnan, ta alrededor di 69%, ku ta 1% mas haltu ku loke Karibe a a konstatá òf ku a midi. Pero si bo wak nan ADR, ku ta e E prijs pa kamer di averahe pa aña 2004, Karibe ta tin un averahe di 189 dòler pa nochi, anto Kòrsou ta tin 140 dòler pa nochi. Esei ta indiká kaba ku nos prijs di kamer ta mas abou, pero nos okupashon ta un tiki mas haltu ku e resto di Karibe. Pero outomátikamente semper lo ta ideal pa tur dos ta un montante di 70 pa 80%, pero kaminda e E ADR ku ta e enfoke kaminda bo por gana plaka kuné ta muchu mas haltu ku esun den Karibe. Dus esaki ta un di nos streef, nos goals nan p'e aña aki tambe pa nos bai engrandesé hisa nos ADR i nos RevPAR ku ta nos kamberprijs i i kuantu sèn nos tin pa kada kamber. E parti di airlines nos tur sa ku nos tin diferente vuelonan diariamente pa Kòrsou. Averahe di aña 2004 tabata 78% di bezetting riba tur e vuelonan ku ta drenta Kòrsou. Zekerment ku ainda tin posibilidat ku nos por krese ku 20% riba tur e stulnan ku ta bin bashí diariamente for di tur e merkadonan ku nos konosé. Esaki ke men ku ku e buelonan ku nos tin aktual mes por trese mas turista Kòrsou. Ke men nos ta keda lucha pa bin ku mas buelo, mas destinashon, pero ainda tin espasio pa krese esakinan. Entonces ora nos ta papia di bin ku mas buelo, mas buelo, nos tin ku wak e banda aki tambe, loke nos tini, kon nos ta yena e stulnan aki tambe. E parti di total visitor arrivals aki danki ta Ofisina di Turismo ku tambe ta ofresé e sifranan aki. Den aña 2004 nos a tin 452,000 turista ku a bishitá Kòrsou ku ta stayover arrivals. Kompará ku 2013 tabata 440,000. Atrobe tin un kresementu, anto bo ta mira tambe bèk den nos okupashon ku tambe tin un kresementu aki na Kòrsou. Arrivals per market, nos a mira ku tin un bahada den e di stayover arrivals den Noord Amerika. Esaki nos tur sa ku ta e DAA su vuelonan ku tambe sali for for e aña for e aña pasá. Anto tambe ku nos a mira ku nos no a e jet lo a kuminsá desèmber pas. Dus te e aña aki nos a mira e efekto di e vuelo e stayoversnan èkstra. Europa nos a mira un kresementu di 6% na aña 2004 di kantidat di stayover arrivals. Di Europa nos por bisa nos a mira un kresementu spesifikamente for di e feeder marketsnan ku ta Skandinavia, Austria, German speaking countries, Belgia etc. Ku nan ta esunnan ku ta yena e vuelonan tambe èkstra pa bin Kòrsou. Anto tambe nos sa ku KLM tambe bo ta vuelonan èkstra spesifikamente pa tackle e merkado di feeder market aki. E merkado di Sur Amerika nos a mira tambe tin un ainda tin un kresementu for di Venezuela. Nos tur sa ku den sentro di siudat e venezolanonan gusta keda di mes pa hasi nan shopping, pero tambe nos a nota ku tin un diferensha tambe den un grupo tambe ku ta bini di Venezuela ku no ta solamente kumpra e Gucci mas òf e tasnan karu, pero tambe kuminsá kumpra e kosnan básiko den nos supermarketsnan, kaminda nan tambe kuminsá hasi kompras di papel wc, skèdu djente, etcetera, pero esaki ta dor di situashon polítiko ku tin na Venezuela. If opportunity doesn't knock on a door, you build a door. Esaki ta un lema mi ta kere ku nos ke bai implementá den aña 2015, sigur ku nos no ta warda oportunidatnan bia Kòrsou pa laga nan aserká nos òf un airline aserká nos, ku nos mes komo partner ta bai aserká nan i krea kosnan nobo pa Kòrsou, sea ta un produkto òf sea ta un aerolínea nobo. Outbound, si nos wak nos outo kiko nos a primirá pa e aña aki, nos sa danki na kap ku nos sa tin un alrededor di 1.1 mion stul ku ta drenta Kòrsou pa aña 2015. Esei ta representá 12,000 vuelonan den durante henter e aña. Kiko esei ke men? Ku nos tin eigenlijk nos tin 1.1 mion chèns di haña bishitantenan bini bini Kòrsou. Nos sa ku for di e presentashon di e e slide anterior ku alrededor e tabata 78% bezet den aña 2014. Esei ke men ku ainda nos por krese saka for di e mesun 1.1 mion aki di kantidat di seatsnan saka muchu muchu mas probecho for di dje. Esaki ta solamente e inbound seatsnan, esei ke men vuelonan ku ta drenta Kòrsou i no ta konta e vuelonan ku ta sali bèk tambe. Esunnan pues ta un bia esunnan ta wòrdu kontá. Kiko nos game plan ta? Boso tur tin un tag, anto riba dje tin pará ku nos ta changing the game. Nos ta bai purba kambia henter e wega di turismo i kon nos ta hiba negoshi den turismo i pensamentu i ideanan kreativo. Nos ta bai hasi aggressive destination development. Kiko esei ke men? Ku nos ta bai ta muchu mas agresivo den e parti di merkadeo i sales i muchu mas agresivo tambe pafó pa e nan sa kiko turismo ta kome i bebe di dje, anto kon nos por ataká tur e oportunidatnan ku esaki ta trese kuné. Un manera ku Lisa a menshoná kaba ku ta e parti di lobbying ku ta hopi hopi importante. Lobbying no solamente ku gobièrnu pero lobbying ku nos tambe mes stakeholdersnan internamente den sektor privá pa nos sigui invertí den e sektor aki, sigui invertí den nos produkto, sigui krea mas kupo di trabou, etc. Joint investment by public and private sector partners. Esaki ta un pensamentu ku nos a bin kuné for di 2 aña pasá ku it's all about partnership, ku nos a sigui bai elaborá riba dje kon nos por engrandesé e pensamentu di partnership. E ta fásil pa bisa private public, pero kon pa hasié real, esei ta algu un triki. Anto e triki ei mi ta kere tiki tiki dor di e proyektonan ku nos tin, nos a realisá kon pa hasié, anto nos ke sigui bai kosechá mas di dje den aña 2015. Cost of doing business, esaki ta keda un atenshon primordial tambe di Charter ku nos ta purba hasi e henter e business environment na Kòrsou muchu mas favorabel. Anto esun mas importante tambe member sourcing. Nos sa ku ta danki na nos miembronan ku nos por tin akinan presente, ta danki na nos miembronan ku nos tur dos tin un trabou i henter e team di Charter, pero ta pa nan nos nos stay. Anto nos miembronan tambe ta bira e parti di primordial den e aña aki. Kaminda nos por saka muchu mas input for di nan pa haña sa kiko ta nan dolor di kabesnan, nan challengesnan, nan oportunidatnan ku nan ta mira anto kon nos por fortalesé den akshonnan pa Kòrsou i pa nan tambe alabes. Un di e kosnan ku nos por ehèmpel a introdusí den aña 2014 ku ta parti di e parti di member sourcing ta e US Committee kaminda nos a kambia henter e struktura kon nos ta bai merkadiá den e merkado merikano. As such nos a kuminsá un new approach kaminda nos a skohe a base di interes di nos partnersnan, 10 hotel ku tin interes den e merkado, pone nan huntu around the table anto wak pa nan get their act together den buskamentu di hende, mas hende, pero tambe invertí bèk den e parti di merkadeo i co-op marketing huntu ku Ofisina di Turismo. Nos sa semper hopi bia Ofisina di Turismo ta hasi tur e parti di promoshon òf chata etcetera, pero ta importante pa e hotelsnan tambe ta tin erbei anto nan tambe tuma responsabilidat E parti di promoshon a esaki ta via di US Committee. Nos ta spera ku di un base kontinuamente ku nos ta keda meet ku otro anto pensa riba ideanan kreativo huntu ku Ofisio di Turismo pa nos por brand òf promové e isla. South American Caribbean Committee ku tambe ta importante. Nos tur sa ku nos ta pending pa e parti di visa di Colombia. Nos sa ku Colombia ta un parti importante pa desaroyo di e sektor. Asina ku e visa kita nos tin ku ta prepará pa nos por haña e bishitantenan di Colombia. Anto nos sa ku via di e South American Committee nos por prepara nos hotelnan tambe i pa sa tambe kua hotel tin interes den e merkado ei. Anto pa nos por meet ku nan anto sigui desaroyá riba e plannan, tur e plannan i ideanan kreativo ku nos por tin. E parti di Europa, e un un di e enfokenan ta pa 2015 ta nos feeder marketsnan. Nos ke bai usa e base ku nos tin na Hulanda. Nos sa ku nos tin vuelonan diario ku KLM ku Arca, pero usa Hulanda komo e hub ku e ta. Schiphol ta un hub pa e resto di Europa. Anto hasi uso di e hub aki i tur e connectivity ku nos tin pa nos por reach e German speaking countriesnan, België, Austria, Finland, etc. Pa nos por tackle e merkado aki pa nan por pasa via Schiphol bin Kòrsou. Anto esaki ta un di e strategianan ku nos ya kaba implementá for di 2014, pero ku nos bai sigui engrandecer pasobra nos sa ku esei ta bai hisa nos stay-over arrival sigur, pasobra tin un merkado den tur e islanan komo yamá komo e secondary marketsnan. Small accommodation tin un tendensia tambe último añanan aki ku tin hopi mas bishitante ta skohe pa keda den un villa, un bungalow, un apartement, etc. Esei ke men ku nos tin ku antisipá anto krea produkto pa nan tambe. Huntu ku esei Charter ta kere ku nos ta bai introdusí e parti di small accommodation ku ya kaba a introdusí eigenlijk, pero klasifiká nan, rate nan produkto, wak pa nos sa ku unda nan ta, kon nan ta ubiká, kiko nan ta ofresé, kon un ta book un small accommodation na Kòrsou, anto gruperan tambe pa nan tambe kontribuí den e pòt di turismo. Nos sa ku e bishitantenan ta bin Kòrsou danki na e promoshon di zowel Charter òf CTB òf un hotèl etcetera, pero nan tambe mester kontribuí pa promové e isla, pa nan tambe por sigui kosechá di e tur e oversnan ku tin. Anto esaki ta un punto klave ku nos ke pa nan tambe kontribuí, join e kadena di Charter, anto pa no huntu, huntu ku hotèl, huntu ku e villa bungalow park, pa nos promové e isla, paso echo ta ku e bishitante ke keda tambe den un bungalow òf un apartement. Product Development pa aña 2005, ADR ku RevPAR, nos ke bai hisa nos prijs di kamber. Esei si ta 1% òf 2%, nos tin ku hisa kada aña tiki tiki, pero e aña aki nos tin sigur ku nos ta bai logra hisa esaki. Increase of airlift will lead to higher accommodation demand. Kiko esaki ta? E pensamentu ku nos tin ku awor ku nos tin muchu mas aerolínea ku ta bishitá Kòrsou, òf e frekuensia di nan awor oumentá, ku nos por bai ku nos preis di kamber. Product satisfaction, esaki ta algu ku nos a keda para riba dje, di kon nos por bai krea mas produkto òf enhance e produkto ku nos tin aktualmente. Nos sa ku, por ehèmpel, merkado di Norteamérika ta muchu mas kieskeurig òf nan ke un nivel muchu mas altu i ora si nos sa ku nos ke e merkado ei i nos tin e vuelo, nos tin ku invertí den nos produkto, den nos servisio, den nos pensamentu kon pa atraé, pa deal ku e klientenan for di Norteamérika i tambe, por ehèmpel, Colombia òf Brasil. Algun renovashon ku a tuma lugá den 2004 i ku ta kontinuando tambe ta, por ehèmpel, un Sunscape, un Papagayo, un Avila Hotel, un Bauwaze, por ehèmpel, Flores ku su spa nobo ku ta bai habri tambe aña. Tur ta invershon den nos produkto, ku e pensamentu ku si nos ke krese nos stayover arrivals, nos tin ku invertí den nos produkto. Anto mi ta kere akinan ta sektor privá su ròl ku nos tin ku drecha e produkto turístiko. Un Marriott ku su restaurantnan tambe nobo kantu di laman, etc. Etc. Final nos tin e key message ku nos kier a presentá. Mi ta kere Lisa i ami lo hasi e huntu, pero importante ta ku nos ta bai change the game. E pensa esei ta pensamentu ku nos ke pa tur hende pensa, anto p'esei nos tin e lanyardsnan aki, ban change the game, ban dare to think differently. Si nos keda hasi e mesun kosnan ku nos hasi tur e añanan aki, nos no por bai the next level den e sektor turístiko. Anto mi ta kere esei ta un kos, e mensahe ku nos ke laga atras tambe, ku nos ta dare to think differently, anto ku nos ta dare di bisa komo CHATA tambe ku nos ta bai pa e goal di mas streef mas grandi aña aki ku ta 10% di kresementu den stayover arrivals. Legumai un òf e dos ban p'e 10, pasobra e 10 ke men 1.7 economical growth na Kòrsou. Esei ke men ta bon pa nos tur, ni pa ami ni pa Lisa, pero ta kupo di trabou ku ta representá ekonomia aki na Kòrsou. Lisa? Esei m'a bisa, mi ta kere ta bon pa sera kuné. Turismo ta responsabilidat di nos tur. Anto kada hende pasobra tin be bo ke hasi un kambio drástiko, pero e ta bai. Si kos a bai fei man kaba, e ta bai den un dos tres. Pero den bo sírkulo si hasié. Anto mi ta kere loke mi ke kaba kuné tòg ta un ehèmpel real ku m'a mak mei siman ka kaba. Mi tabata pagando den un supermerkado i tabata tin dos turista aleman. Nan no tabata por a papia ingles, ke men nan ta reken af, pero ya, nan no por papia mu nada di ingles i e kahero no por papia aleman. Pero na final el a hasi un wega ku nan. Ora e mester a duna nan e sèn ka kambia, el a pone monedanan den un man, sèn e biyete den un, el a saka esun man, esun a saka su man pa tum'é, el a hal'é bèk, e otro mucha hòmber a hala su man, no, el a hasié. Ta tin un harimentu, un smile, un kontentu. Esei tabata un impreshon ku e turista aleman ei ta bai kuné. Nan un papia ni un palabra ku nan por komprondé otro. Ora ku nan a bai, mi di ku e mucha muhé, Bo sa ki bo a kaba e hasi awor ei? Loke bo a hasi ta un aporte asina grandi pa turismo. El a abri dos wowo grandi wak mi. Mi di ku e, Kon por laga? Pasobra bo pone nan aki sinti nan bon. Bo a pone nan tin un kos di Kòrsou ku nan no ta bai lubidá nunka mas. Mi di ku e, Bo sa kon importante bo trabou ta? Otro kos pa habri su wowo, pasobra mi ta kere ku nunka el a pensa ku un kahero den un supermerkado por ta importante. Sí, e ta importante. Tur hende ku ta traha aki den kualke direkshon, den kualke negoshi ta importante. I turismo ta ei pa nos tur. Ántes ta bisa turismo tin futuro aden, e tin futuro aden. Pero e futuro ta ei ora nos traha e futuro. Pasobra e ta frágil. E ta un kos delikado tambe. Si nos sòru pa mas atrako, si nos sòru pa e isla kita mas shushi, si nos sòru pa mas bestia morto riba kaya, si nos sòru pa un hende no ta durf kana riba un pida hanchi, si ke un pida hanchi anto kaminda ku den New York di miyones e por kana 2 ora i mardugá kome hende muhé su so. Si nos sòru pa ora e yega airport e haña un kara di ke men ku ni un pida smile riba dje. Nos por esaki, pero ta esaki nos ke? No. Ke men nos ta kere komo CHATA, nos ta bai sigui yuda. I mi ke pa tur hende komprondé, si ta apartamento chikitu, nan ta bisa, Ah, CHATA mi tin mester di dje. Òf un otro organisashon, Mi apartamento ta yen. Pero bo apartamento ta yen pasobra CHATA ta trahando huntu ku su partnernan, huntu ku CTB, huntu ku airport, huntu ku Airport Partners i Holding, huntu ku. Medio, desaroyo ekonómiko huntu pa por hasi e merkadeo, pa por pone Kòrsou riba mapa, pa abo su apartamento por yena di mes, pa abo su restaurant por bende di mes. Pasobra ta e esfuerso ku nos ta hasi ta pone ku abo por bai. E lobbymentu ku tin ku gobièrnu ta pone ku kada negoshi por drai, kada doño di apartamento por haña turista pa drenta. Ke men nos ta boga pa kada hende duna un man. Aportá unu di miembresia di CHATA pa nos por sigui bringa pa e industria krese, pero e otro ku pa mi ta hopi hopi importante pa kada hende ta konsiente di su parti ke por duna pa krese pa nos hasié. Awe tardi nos a bin akinan zomaar riba kaya na un free tent, pero den kurason di Otrobanda, den kurason di nos siudat ku ta riba lista di UNESCO. Bira bo wak e bista aki. Unda na mundu bo por hasi algu asina aki? Nos por i nos ke keda hasi esaki. Danki ku bo Santa Tei.